Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama Eagle Motorsport. Ya. Sekarang kedatangan Honda Brio mau ganti velg Tokyo nih, Bos. Memasang cover Brembo juga, pakai sentri juga. Ini Honda Brio velg Tokyo. Ini kita lihat proses pemasangannya, guys. Ini Honda Brio pakai sentri ukuran 7356 ya, di sentrinya. Buat sentrinya kita jual juga harga 250 buat sentrinya. Jadi kita udah dipasangin bagian belakang. Bagian depan juga udah kita pasangin. Ini nanti kita pasangin cover HSR ya. Gitu, cover ya, bungkusnya. Lagi di proses cover ya, lagi diukur sama ininya. Oke, bosku, ini udah kepasang ya. Tinggal kita potong ininya aja. Kabel talinya ini tinggal dipotong. Kita kasih lubang, sama yang di atasnya juga udah kasih lubang. Kita di prosesnya ini udah kepotong nih. Prosesnya. Udah kita pasin. Tinggal kita potong aja kabelnya. Nah, ini bosku udah pasang semua ya. Yang depan udah pakai cover ASR, yang belakang juga udah pasang juga. Naik satu ring 15 pakai ban 18555. Tadinya pakai standarnya ring 14 ya. Kurang 17565. Ini velg standar ya. Velg standar Honda Brio. Bayar pakai 17565 14, naik satu ring. Buat jarak dari fender juga masih lumayan aman ya, masih jauh juga nih. Bagian belakang ini masih jauh, lumayan aman dah. Ini dari sini. Ini velgnya jatuhnya rata bodi, lebar 6,5 velg. Fanya juga masih jauh banget bosku nih. Buat Honda Brio ring 15 ukuran 18555 pakai velg Tokyo. Mantep nih, pasti aman nih. Warna merah juga. Rebonya senada sama dengan bodi mobilnya. Nah, ini bosku udah kepasang velgnya juga. Ya pakai baut standar ya. Lebih bagusnya pakai baut variasi nih yang warna hitam HSR. Lebih cakep lagi. Ini covernya juga udah kepasang, udah ada jaraknya, ini jarak aman ya. Ini jauh juga. Coba kita putar. Nih, nggak nyangkut ya. Ini kuat juga tuh. Ini nggak bakal lepas sih, oleh dari kabel tis. Oke bosku, proses spuringnya udah selesai nih bosku. Yang mau spuring, saya datang ke toko Eagle Motorsport. Spuring 150 aja bosku.
buat promo di tanggal 20 kita ada 10 ring die harga 75. Langsung merapat aja ke toko Eagle Motorsport.